Bacanaxê, merheba to rê. To çi ardo? Kergê. He. No çiçî to yo, lacekê to yo? He, ê cey ayrı yo. He. Hela dîkê xo bigê, to kamcîn o? Ê to? Ê to yo yo. He. He. Ti çend a vanê? 35. 35. Bî ercanî. He. Peki, malê Qirxizî esto mîyan de? Ne. Ama wexto yo tiritê ercanî bî, soxe nika fina bîyê vay. He. Wala esta. Va ê mi poşt teney bardî, nêzan kamî bardî. Tawa nêbeno. 35 ercan ê ya. Hani ê to çend, ê to çend kuruş ya? Kerg 40? Hakî kena? Rast a? Ela xeyrlî kiro, tamam, ela ma mezatî bigeyrim ewro. Merhaba, merhaba. Komşum merhaba. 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 Bir bak, bu tiya. Bu tiya, bu tiya. Merhaba. Hesen merhaba, berxudar be. Ti senî, rehet ê? Ne? Kam o roşeno? He, merhaba. Merhaba abi. No zê ma nêzano? Ne? Zazakî nêzan? Zon, zon. Zan, çimanê mi ser. Nê çend kuruşî yê tekê ci? 50. 50? Evet. Vallahi gayet rind ê ya. Peki nê nerî yê, makî yê? He. He. Ha, uca jî estê ke hindî. He. Uca ördek estê. He, embaz kotî ra, kotî ra ame? Dîcle. Elazığ, Palu. Palu, çimandê mi ser. Ya bazê dîna mi îkonî ha ki wen bigir. Gama ke verin tiya pişole bi, pişole kotî? Yo, yo, tamam. Vayem quwet bo to rê xalam. No pişole çend ro? He. He? Hîrê destey 2 milyon. Hîrê destey di qatî, 2 milyon. He. Wala ercan o. Tamam. Ercan o ma. Ercan o vallahi. Gamna bêrî bigirê. Vayem quwet bo şima rê. Ti mayê Evdirî ya? He. Ya se kena, rehet a? Sağ ol. Tu ez sasnaw? Tu ez sasnaw? E, Mustafa mı? He, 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 sağ ol. Yo, to pişole ardo? Çend ro? Desta ci. Rind o? Tamam. Hayır, ez böyle ya. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Ti Zazakî zanê? Ez zana. He. Erê vacî. Kamera mi Tirkî nêancena. Îbo, quwet bo, quwet bo. Berxudar be, sağ ol. Îbo, çay çend kuruş ya? Çay çend lira? Çay panca. Wala ercan abi. E, vay ki la, çay panca ercan. Ma ercan a, vay ki, vay ju, he? Çay bir içmeli. Nê, berxudar be, el kamera anceno, sağ ol. Ama Îbo çay weş virazena ha. He. Îbo çay weş virazena. Nê kamî yo? Yo, ê min o, birayê mi. Vallahi. He, wala. Manga esta, manga. Bamya çin ya. Manga, manga. He? Mangayê to estê, dewar. Wala, ez şarî ra gena. He, roşen. Gena birayê mi. He, rind kenî. He, wala. He. Toraq, toraq çend ro? Toraq çar o. Toraq çar o? Çar o. Vallahi, tu karo ercan, vizêr mi poja. He. Rowenê jî ma 30 ra danî. Maşallah. He, he. Îngemîn? Îngemîn jî ma wina kutî jî 60 lira dana, kîloyê nîma. He. He, tiya ercanî ya ya. Îbrahîm, to çay nêşimit? Wala ewna ma ara xo nêkarda. He. Nêşeno çay bişimî. Înşallah, gamna înşallah. Înşallah. Ha. Allah girweyê to rast biyaro. Berxudar be. Tamam. Wa em quwet bo. Sega no çi yo, kardî yo? O kardî yo. He. Şima kardî bîyo nika ra? Ha, kardî, no di hefte yo. Maşallah. Di hefte yo. Çend lira tiya, çend lira dana kardî? Destê ci mîlyonê na. Destê wala ercan o. He, înşallah. Ma bon aştê çiçî ya? A girêzwanî. He, hela jû deste bizim. Bon. He? Emin yo. Etiyor. Telîna. He. Torbeyê ci 5 mîlyonî. He, tamam, rind o. A sîrima, na çi ya? Na sorik a, na belik a. Belik a, he. He. Ay sîrima. A sîrima. He. Desta ci mîlyonê. No çiçî yo? O yetî yo. Ti kam dew ra ya? Ama dewa tu kamcîn bîya? Dewa mi Palo ya. Palo? Evet. Çiman de mi ser. Tiya nişenê ro şima ya? Evet. Tamam. Allah xeyrî kiro. Merheba. No badorosê kotî yo? No badorosê Esidî yo. Mi tahmîn kard bîya. Vallahi. Şima no sera mîyan di vet yoksa normal? Biz sera mîyan di abi. Sera. Hîrê teney 2 milyon. Hîrê teney 2 milyon. Ercan o. E, jû desta biz ci çend a? Jû desta 150 a. He. Tamam. Merheba bira to rê. Merheba. Ti kam dew ra yê? Akrag ra. La cor va to Akrag ra, qena kerga, ew kam o? Nêza ti nêbê. Ya o lajê xalda min, ez nîyo. He. Ama tenê kana kibar yanî a deyre. Qena kerg va to kana. Va to hesûd, hero nîyo, yê tuwêran o. He, sosyete, heme ca eynî bîyo sosyete. Xeyrlî bo, tu, ti tawa roşenê? Na, piyaz, hakî, sora. Tabii ya, rind o ya. Sarmistan. Sîr. He. No sîr o. Va to cilar o, wişk o, war o, ne sîr o, ne far o. He. He, no ci Hesûd ra, no ka? O ci Hesûd ra. Ya o bu yeşillik bol olsa aw Hesûd o, aw kaç bol. Ne la? Az var genişliğe, az var genişliğe, aw heme. He, aw bol a. Seydo, ti kotî ra yê? Evet, Tirinder ra. Tirinder ra? Ti Kirdasî yê? Kirdasî yarısı. Ti bêmra, ti senî Zazakî mi sen? Kirdasî yarısı ha, ortaklığı yok. Ti Saladîna ra yê? Hem Zazayı hem, he? Hayır, Saladîna ra. Ti malimê de pîr da min ê. E, tamam. Tiji tore xal de min ê. E, peki to royî va to aw derca deyrî bikirî, ti çi nîyamê? Ya, nêşa bêrî ya. Çira? Ama ez de roje bêrî. Tamam. Ez de roje bêrî. Tamam. Roje bêrî, ez de weş bêrî ya. Xirab nê. Tamam. Xeyrlî bo no, marul çi, neyre, sawa ma Zazakî. Neyre, neyre ben kıvırcık. Kıvırcık marul. Ne, ne, kıvırcık Türkî yo, ma van xas, xas. Xas. Heh. Xas, xas ya. Xas. Çend lira o tekê ci? Vallahi ercan. Ercan o. Tamam. Mal Zazayan o. Berxudar be. Nê badon çend lira o desta? Maydanoz jû qat. Netiye baydanê bêm rast. Vay meze. Bo, bo. Tamam, ne, ne, bo tiya da ercan o. Ya ben nika o tiya bimano. Hîrê teney, hîrê teney 2 milyonî, hîrê teney 2 milyonî. Ya o var tek acı milyonî. Kavir mavir var. Ya. Valla çekiyorum bunları ya. Kuvvet mi olmaz mı? Eyvallah. No rubê kotî yo? Hesûd yo? La par ungur çinê, şima senî ungur dî rib ra? Esta ne ke? Awka şima bol a? Awka ma bol a. Awka ma. Ti mi sasnê ne ke? La bu zaman sasnê ma nika fina tam nêbesena. Allah Allah. Ez Sînag ra do. Sînag ra. Namê tu çi bi? La o go vato akraga qena kerga wezo da. Ma to hesudê tuwêran o. He, doğru, aynı. He. Maşallah, rib, rib kilo çend ro rib? La rib ma 30 aday. Kilo 30. He. Arcan o ya. Ma tam nêkenê. Bon, ju qeda şarap 30 kağıt, yew kilo rib 30 kağıt. Yani demek ki ma Müslümanî daha ma arcan ro. Nêkenê ha, ma vanê nêkenê. Nêkenê? Vanê bay o. Ha, genê ya. Na çi ya? No toxumê piyazî yo. Ma vanê qerece. E, ma jî vam qerece. Ma, he. He. Naqa maşik a. E? Naqa sifte ma maşik a, maşik. Nê, nê, maşik nîya. Ama maşik jî maneno. Maneno ama toxumê qerecî yo. He. Hele bunu biliyorum yine. He? La, wala, bancî malê şima biroşo. Na çiçî ya? Na lovik a, lovik a. Ya çi qulağı ya, nêzana? Ya Tirkî ma var, kamera Tirkî nîyam ca, tirşik, tirşik. Tirşik. He. Tirşik. Va tirşik şiya daran o, ez baxtê diwaran o. He. Derman e. Ha, vallahi. Vecîya wa tirşik. He? Vecîya wa? He, he. O zaman wesar amo. Bena sirate, bena sir. Desa çend lira? Di kaxitî, di kaxitî. Ju desa. He, ju desa di kaxitî. Maşallah, arcan ha. He. He. 2 lira. Ucuzdur ya. Bu normalde 5 liradır ha. Neyse, mi yalnız Tirkî qisey kerdî bunu. Ne, ne, yanlış ne kerdî? Kot bu? Kot bu? E, to jî hesûd o. Yeşillik bilmiyorsa hesûd o. Aynen öyle. He. Eke gelîziwan tolik vîneno akraga. He? Merhaba, Çolanî ra vano qay. He, he. Merhaba, senî xalê mi? Sağ ol. To banî viraştî? He. To maxî kamî ra girotî maxî? Yasînî ra. Yasînî Sînay ra. Yasînî Meretî ra. He, kot ra o? Bîr ra. He. La Bîr, Qapxir kot ya ya? Vanan ser şunu weşanı bana kendim. He, to rind kar, rind o. To rind kardo. Merhaba. Merhaba. Ne kadar? Akrag bilikî bîye vecîya? Bilikî bîye, hesûd bîye, qedîyayê, qedîyayê. Te hesûd ra bî akrag? Hesûd ra. Hesûd ra. La nê akragî teyşan mendê, hewê aw bizim îna ya. Ya bizim ya sakaltıklara bir de. Ya bir vakit zaman ara bir sürü. Ne, ne dew da şima ra ma bizim vano. Ama koy dew ma ra, aw yanî ma ra qîmet ama. Em qay akragî cîranê şima ya. Wa, wa, şima wa za, ha, hende ra ya bir. He. Bazı dew da Çolanî rê, Hedirmanî rê, Aşirak rê, Hesûdî rê, wila sir wa, heta Sîrto sir o. La Allah Sînage bon îlkewcan corno kanalîzasyon kardo zîndanî ser, duden ser. He. La Sînage eynî zî pêro xirpîya û awa ci hermîya wa. Akragî jî bûrê se pêro zehîrleme benê. Guna ku akragî ez bi sewranê mi jî akrag ra yê. Ez qayîl nîyo zehîrlemiş bê. Ya. Ya Allah ya sabır. E ma roj bisîya hesûd çira ma nêşîm? Bê kancî roj yenê bê. O, tiya müze zî. Hemam rojê bê ma şim. Çi, çi to da to da? He. Eski çi esto? He. Radyo, radyo. Toz, toz. Telefîz. He, toz esto. He. Tamam, bîya. Sen de o adam. Ya bîya, boynu ci, ya. Ha, seni vajmîyo. Ya, ti bîya, ti bîya ma anlaşmış bîmse, Cemi. Ti mi rê vaj ez biyarî, yanî şika biyarî se ti varî 20 kağıt senî biyarî. 20 kağıt. Belkî 15 se geno, belkî 20 se geno. Eke anlaşmış nêbê, bê tiya camî rona. 100 kağıt geno tu biyarî, 100 kağıt. Öyle nêbeno. Yani mebînîse nêbeno. Dört koltuk nêbîse bedava beno. Kes zew mal mebîno beno Mehmet? Olmaz. Kes yew mal mevîno fiyet dano? Konuş komutan. Mi zî estê î giroyenî da weş, ez to rê ez 80 bidî. Hemo bê nika bidî. Olmaz. E to. Vay to 40 bo. E, ma ez ê 30 bigim. Yarıdan yarı. He, he. Ti bîya eke nêbîse ma camî de ronim. Va îstirahat millet xo goşdarî. Radyo, radyo. Eski Filipin. Ya. Min û nê embaz de min ra hebe banza. He. Merhaba embazê mi. Se kenê? Çek. Çek. To roj deyrî vatê. Ma pîya banza bide. E, da te antê bê. To vatê, to vatê hela, keynê ti veyşana, nano gildê dara. Ti teyşana awka kozê birûtîya. Tu vata. He. Herayî vaje. Şîîr olarak vaje. Deyîr ma vaje. Dewar esto çinî yo? Tawa çinî yo? Komutan, hadi, hadi. Hay, Allah razî bo, sağ ol. Belediye hero arê kena, tu nêbardî? Ha. Maişa, maişa iyi arê kena da. Süleyman arê, şey, Muzaffer arê kena, Muzafferî. Hadi, olur bu, tamam. Merhaba. Nasıl, iyisin? Nasıl? Sağ ol, sağ ol. Ne yaptın? Sen Zazaca bilmiyorsun, mecburen seninle Türkçe konuşacağız. Öyle mi? Yakışıklı mıyım o kadar? Ya, he, he. Maşallah, gittikçe iyi. Maşallah, he, he. Gittikçe düzeliyorsun ha. Şartlar doluyor. He. Şimdi sence bu Çermik'te Kakoların nüfusu kaça düştü? Yüzde kaç? Kakolar yok. Kalmadı. Selçuklar var. Tahminen yani, tamam, Selçuklar. Selçuklar, %1. %1? Bence bak, bir tane daha burada var. Bence daha fazladır ya. He. Hadi eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Wet bo. Eyvallah, sağ olasın. Ya gameka vero jû neyat yanlıştı bro. O sera şi. O şuxurê aw gûr, aw, aw. Teslim eto kar? He. Ti jî erzan bro şu waşêro. Erzan bizi waşêro. Nêwetana, aro, dan. Eyvah, çend a bro şu bir rubî? Vallahi nêza çend. Bira, bazı xura aw gene, tamam. Eyvah, virüs qat ama ti 25 a bizi boş ver. Vay birayê min ê delalî, ma ewro Çermik de, Çermika Diyarbekirî, ma mezat de. Tamam. He. Wet bo. Tu çend a girot? La, ew ê meraq keno ha. 7.5 a, bîyo erzan la. Wala cenêka, cenêka mi dest qaxitî dana ya. Allah razî bo. Wa peynîr jî weş ayseno. Tabii ya. Allah xeyrlî kiro, tamam. Haydi. Embazim merheba. Merheba. Senî yo, bîyo erzan a, wa peynîr teneke bîyo erzan. Ruwen peynîr. La vizêr to 35 a da mi ruwen, nika bîyo 30 qat. 25. Zerdo. Sipe, sipe. La nêda. Ya bu Mehmet Teyzeoğlu. La o kewî, kewî. La o bu mira. Köpük yok, köpük. 35 qat ya, 30 a da mi. Kaymak ya. Toraq jî çar a da mi. To rê afiyet bo. Eywa, toraq esto. Ez qeçek ro kez mendî, mi xo rê toraq werdî habîre. Mi ra vatê Mustafa toraq, el quwet bo. Nê, mi girot. Çira, çira mukşena. Hala merheba to rê. Ew mi rê rind lazim, rind. Çend lira? Ya o nîyanceno, nîyanceno. Nê la? La lengî biçînî mi rê, o sevab o. Bo mi ra. Çend vaj bigirî da, rind bigirî xo rê. He? Ya xala, ma kamera nîya, fotoğraf makinesi, xo rê, bura bancî se. Tamam. Ez baş, baş, çend ro? Ti emel nêkena bigirî, nêkena? He? He? Vallahi ez bigirî ya. Cumçuru bigirî. Çend ro? Nê, nê, vay anceno ya. 25. Ti arz. He? He? 20 to da. Bizi bilen. Bizi yan ti rîyê xo ake. Ez dûrî mekirî. Ez rîyê xo ake, yoksa nêgeno. E tamam, 20 qat. A to rê 20, a to rê 20, a. A to rê 20.